Muaj ib yawm tuaj dab tsi tso hauv. Kwv lub khaub hnab thiab. Ub, muaj lub nyab npas no nram thiab. Ntxias lub pob zeb no mas ub tus zoo heev. Puag saum ntuj pom ntxeev huab saud xwb lawm. No dab laug tuaj mus yos hav zoov, wb tuaj txog no mas pob zeb no mas zoo nkauj kiag kiag. Tsis ntev mas wb muaj nyiaj wb tuaj ua chaw du li no na. Ub, ntxeev ntxeev puag saud cuag nkaus lawv rho kaw kaw los. Tus ntwb xwb. Qhov no mas muas no mas tawm plaws puag nraum ub ntawd lauj. Tawm plaws sab Amelikas ntawd lauj no, pom huab nti xwb. Pom huab nti nraum ub, thaij qhov chaw wb los ne. Kab kis zeb tim no, ib ham zeb tim no, wb los hauv no los. Hauv no ces wb mus sab nraud, pom huab nti xwb. Hnub no wb tuaj nrhiav tshuaj na, tuaj yos tshuaj, tau kho mob tej. Dab laug kwv ib niam khaub hnab, tau ib khaub hnab ub. Pom huab nti xwb. Tej no li ham zeb ham txuas nkaus nkaus xwb. Txhua tau luag ib leeg mas tsis kav nkag hauv no. Lawv pw hauv no li. Pom huab nti xwb. No xwb wb mus nrhiav tshuaj lawm.